mwaramutse canke biva naho muherereye. Uyu munsi tugiye kuvuga cyane ku ijambo rikunze gukoreshwa cyane ku banyafrika ryitwa PANAFRICANISME. Kuva mu mwaka w'igihumbi n'amajana icenda na mirongo itandatu haratanguye cyane imigwi myinshi yaharanira ukwigenga kwa Afrika, na cyane cyane iyo migwi yagiye kuvugwa cyane ku bintu yagiye irashikiriza cyane. Ariko hatanguye kuza abo PANAFRICANISME ni iki, yazanywe na nde, ivyayo bikora gute, ifise inkingi zingahe ishobora gukorerako? Byose biri muri ikiganiro kino basaba no kugira subscribe batarayigira, ndetse n'abayigize mushireko j'aime partage na commentaire musangize n'abandi ko ni benshi bashaka kubimenya. Ese PANAFRICANISME ni iki? Twifashishije kazinduzi ariyo dictionnaire canke dictionnaire mu Congereza, ndetse ushobora no gusanga mbere kuri Play Store muri telefone ngendanwa yawe ijambo PANAFRICANISME risigura umuhari ushingiye kuri politike n'umuco wa Afrika, ufata Afrika, abanyafrika n'abakomotse ku banyafrika bari hanze ya Afrika nk'umugwi canke itsinda rimwe mu ntumbero yo guhuza, unite canke unifier Afrika yose no gutera intege gufashanya hagati y'abanyafrika, solidarity canke solidarity. Uyo muhari uko wavutse ni uwitwa Edward Bryden na William Edward Dubois, bashinze icitwa Pan-Negrisme baharanira conscience y'umwirabure. Uwo muhari uhera muri Amerika, abagize ubwa mbere bahura ubwa mbere i London mu Bwongereza canke i Londres muco bise Conference Panafricaine de Londres. Munyuma mu kinjana ca 20 niho bahahinduka Renaissance Noire a Harlem, bya filosofia igira ati gusubira muri Afrika canke back to Africa canke retour en Afrique. Marcus Garvey afatwa muri PANAFRICANISME nka Musa yirabura, ari mu bitanze cyane mu rugamba rwa PANAFRICANISME, ariko ukurema leta ya Liberia mu 1847 ko bavuye muri Amerika bagafata nabi mu bunyamaswa abanyafrika bahasanze. Abapanafricaniste barahagurutse bariyamiriza ubwo bunyamaswa niyo ngendo mbi itabereye. Bahinduye filosofia ya back to Africa, baja mu yindi yitwa Africa ku banyafrika canke Africa for Africans. Bica bihurirana no mu kwegerana ibihe vyo kwikukira Afrika yagira yinjiremwo. Congrès Panafrique yabereye Irlanda i Manchester mu Bwongereza mu 1945. Iruhande ya William Edward Dubois na George Padmore habonetse izindi ntwari zizwi cyane muri Afrika nka Kwame Nkrumah, intwari yo muri Ghana, na Jomo Kenyatta wo muri Kenya. Mu 1963 i Addis Ababa muri Ethiopia, Kwame Nkrumah yisanze mu kagwi gato k'abahuje ivyiyumviro bitwa ba Casablanca, baharanira ukwiyunga kwihuse kwa Afrika. Hari n'abandi twa Moronvia baharanira ukwiyunga kugiye buhoro buhoro kwitonze kwa Afrika. Abo muri Casablanca nibo baharanira ukwiyunga kwihuse muri kwa Afrika, baratsinzwe ndetse hatsinda aba Moronvia bashinga OIWA, Organisation de l'Unité Africaine canke Africa United Organization. PANAFRICANISME yahuye n'ikibazo itinguvu mwihirikwa canke itembagazo ry'ubutegetsi bwa Kwame Nkrumah muri Ghana mu 1936, ariko ivyiyumviro vy'abandanje muri Afrika y'ubuseruko ndetse no mu burengero bwa Afrika kwa Julius Nyerere muri Afrika y'ubuseruko. Julius Nyerere intwari ya Tanzania yibandanya muri Atlantic, igera no kuri ba Malcolm X, Black Panthers ndetse na Bob Marley. Dusubiye haruguru ku nsiguro ya PANAFRICANISME, twabonye mu ntango twumvisemwo ibintu bine ya PANAFRICANISME igenderako ndetse yubahiriza cyane kugira ngo ishobore gushika kure. Ko musanze muzi ko umugwi wose kugira ngo ukomere uteza kuba ufise cyo bita ama principes canke principles kugira ngo bishobore gushika ku ntumbero yabo. Ivyo twumvisemwo bine navyo tugiye kurabira hamwe ni politiki. Ko mu PANAFRICANISME yatezo kugira politike yayo
yisangije itandukanye n'izindi zariko ziraba mw'isi kugira ngo bashobore gushigikirana muri vyose. Umuco, culture, ko bavuga ko igihugu kitagira umuco canke sosiyete itagira umuco itaba ari sosiyete, turaza kubona ko imico yagiye irahinduka bivanye nuko abazungu baje muri Afrika. Ubumwe, gushira hamwe hatagiyemwo ivy'amoko n'amadini n'imigambwe n'ibindi biza gutandukanya abantu, hamwe no gushigikirana, ico bita solidarité mécanique canke mécanique solidarity. Turahera kuri politike. Mbega politike ni iki? Benshi bakunda kuvuga politike mu nsiguro zitandukanye, ariko reka turabire hamwe politike ico gisigura neza. Politike ni ijambo rivuye mu rurimi rw'ikigiriki canke grek. Politikos ryerekana ibijanye n'intunganyo y'ibisagara, gestion de la cité, aho bakoresheje ibisagara kuko arivyo vyakoreshwa mu Bugiriki cane. Mu ntunganya y'ibihugu bisaba uburyo canke amafaranga kanatsinda. Politike se amajambo, politike ni ibikorwa. Politike ni ibikorwa s'amajambo biganisha, ni ibikorwa biganisha mw'irema ry'ubutunzi, création de la richesse, na cane cane amahinguriro nk'inzira, amahinguriro canke industries nk'inzira imwe rudende y'iterambere, kuko nta terambere ribaho ata mahinguriro. Canke ku mugani bavuga ko no development, no industry, no development. Iterambere ribayeho rizorinda abanyafrika kuba basezi ba FMI canke IMF canke Banki Mondiale canke World Bank, kuko iyo usega aca kuganza nta jambo ufise imbere yiwe. Ideni umufitiye riba umunyororo kw'izosi ryawe, ukaba umuja wiwe. Ico akubwiye cose uzogikora. No kuvuga ko ata butunzi bwo kwikukira, ata butunzi kwa kwikukira guhinduka amajambo gusa, kwikukira no kwigaburira. Bisaba kandi ko umurongozi yigenga mu gufata ingingo. Ivyo navyo muri Afrika y'uno munsi ntibibaho, kuko indongozi nyinshi zishigwa aho n'ibihugu bihambaye cane vy'uburengero, Occident canke Western. Imigwi nka myinshi nka Union Africaine canke African Union yagirizwa gukorana n'ibihugu vya Afrika y'uburengero. Imwe mu nkingi za PANAFRICANISME yari politike nziza ije gutunganya neza ibihugu vyabo. Ishaka bita umuco. Turumvamo kandi umuco wo kwibagiza uti mbega imico nyafrika iracabaho, wo kwibaza uti mbega imico nyafrika iracabaho. Oya, myinshi yarazimanganye bivuye ku muzo w'abakoroni baba abarabu canke abazungu, usanga biciye mu madini yabo berekana ko kuguma mu vyaranze abasogokuru ari ubuzimire, ko abanyafrika bakwiye kuba ivyaremwe bishasha. Mbere iyo mico myiza y'abasogokuru yitirirwa ibibi canke amashetani, gutyo abanyafrika babitera akagere, bashima kwibera bisereye n'abari mu vyiyumviro vyabo, bambara nkabo, bavuga nkabo, bagira ingendo mu vyo bita ibisagara vyabo vyeranda, Yerusalemu no ku bakristo canke Imaka ku bayisilamu, mu gihe abasogokuruza baba bafise ibibanza vyeranda mu gihugu vyabo nyene. Ikigira gatatu ni ubumwe. Umunsi muri Afrika ngwamwe ivyitwa mu maboko, umugwi umwe ukiyumvira ko uhambaye cane kurusha uyundi, ko atanaho bahuriye. Haza kandi n'amadini ari mu bacanishemo cane abantu. Uri muri ivyo vyiyumviro vy'amoko n'amadini si mu PANAFRICANISME, kuko ari inyuma y'ivyiyumviro vyabo. Gufashanya canke gushigikirana. Gufashanya ni kimwe mu migenzo yamye iranga abanyafrika kuva mu myaka ya kera. Ni nayo mpamvu PANAFRICANISME yashigikira cane gufashanya. Rero kudafashanya umunyafrika mugenzi wawe muri PANAFRICANISME babifata nko kuba inyamaswa nk'abakoroni canke ndetse unakorana nabo. Ese wari uzi insiguro ya PANAFRICANISME? Wumva umuntu yiyita ngo ni PANAFRICANISME canke PANAFRICANISTE? Hari ico ushoboye kubitahuramwo? Ja muri commentaire. Ico tugusaba nuko nimba utaragira subscribe igiye kuri iyi chaîne, kugira ngo uzoze urakurikirana ibiganiro vyinshi biryoshe, ndetse uzakurikira
bicako iminsi yose. Ni kenshi tukunze kumva abantu bavuga ngo ni abapanafricaniste canke babivugako vyinshi, nibaza ko mushobora kuba mutahuye ivyo panafricanisme niki, ibiyigize n'ivyahe. Uwatanguye kuyizana cane muri Afrika azwi cane ni Kwame Nkrumah wo muri Ghana. Bye bye.